Edin kempót mazé bicí roid ar gorom din accíl. LPG ges dedde zagat mazé maincé lambá lain dóijje. Raziya hoóde maiyafua íbayó ére lainot gesolla tíai táikke. Íba ére lainot tíai táikke dé bicí deri ór. Íbattú ére roidot mazé dóribolla ekkán sátiyo nái. Íbaye íbar báibonoré górot eri aiccé dé tólla íbattú bicí ferecan lager. Akim Ali hoóde íba ges dedde zaga énnanor ofisar. Íba bairé saá hái baade aidde thaimot Raziyaré dikké. Ó bóin, assalamu alaikum. Gom asó né? Aijja bicí gorom din yá. Tuáñttú ekkán sáti lon accíl. Tuñí hondilla cúndor de ennan, tuáñttú maincóre deháite mon nohór né ki? Raziyaye Hakim Alir hotágin fúniyeré córme holla niyúrai félaiyé. Tuáñttú córma foribó né ki? Tuáñr cúndoijja ekká tarik goijjí diri. Tuáñra maiyafuaintottu ennan gom nolage né ki? Raziyaye honó juab nóde. Hakim Aliye íbaré lari baade ofisót giyói. Ó, bicí gorom lage. Essát baade ekkán sáti loi wafes aiyóre Raziyaré sátigan diyé. Tuñí ehón sáti ennán loi roidottú basi faribí. Bicí roid ar gorom de étolla Raziyaye sátigan loiyé. Cúkuriya. Aññí ges de de sentar ennánor bos, aññí tuáñre ekká modot gorí. Añár fóti aiyó, tuáñttú lainot tíya noforibó, aññí tuáñre ges diyum. Raziyaye ki goríbo ót nofar, mogor íbattú lainot tíai táite táite boló foijjé. Ar duúñijja bát háibor thaimó óiye. Íbar báiboinó górot mazé íballa soi táikke dé ítolla. Íba Hakim Alir fúañti giyérar. Hakim Aliye añciyóre íbaré gesór thankigúa diyé. Amottú ges dibar thaim ailé aññí tuáñre kól diyum. Tuáñttú ar lainot tíaita noforibó. Tuáñr fúnor nombor uá añáre doóna. Raziyaye ekkená gorí íin báfi kúci óiyeré Hakim Alire íbar fúnor lombórgua diyóre gesór thankigúa loi górot giyói. Uf. Edin azinna Raziyaye íbar fúañijja Sultana loi dola óiye. Sultanaye edin maiyafuaindór cánti hanár mazé maiya ar morotfua ónor zoriya zulúm ónor uggúa miting goijjé. Sultanaye Raziyaré hoódde, tuñí miting ibát uçíle bout kissú cíki faribá. Éçe aró gura fuain súainde kéle dé zagaó asé. E thaimot Raziyar fúnot Hakim Alir kól goilérar, íba ki goríbo ót nofafan óigiyoi. Assalamu alaikum, ó bóin, keén asó? Tuñí gom asó né nái, saibólla aññí tuáñre kól di diya. Gesór thanki loi honó ekkán mockil óile aññí tuáñr éçe aái modot gorí fariyúm. Cúkuriya bái, beggín gom asé, ar aññíyo gom así. Añáttu honó ekkán modot nolaibó. Fún rakí tóile zoldi dahá óibo, rakí. Sultanaye ítarar hotá iín fúinne. Raziya, añáttun iín gom noóibo fán lager. Iín kessú noó, íba bicí gom manúic. Aññí íbaré ges de dé éçe lot faiyí dé, íba éçiyar bos. Íbaye éçe gesollá modot goijjérar, añáttu éçe ar lainot tíaita noforé. Ó bóin, aññí biccác gorí iín sóiyi noó. Íbattú beggún loi bála tallukot raká foribó. Tuñí maincóttu insániyotti modot iín beggín mana dé ennán nófunós néki? Mogor íba añáttu kessú nókuzé. Íbaye añáre úde modot goitté saádde. Íbaye tottú kissú kúijje. Íbattú tor fónor námbar asé. Ar íbaye tor górot aiyóre toré gesor babote modot goittó saár. Tui tor góror guccíllai bicí kissú gorédde ennán aññí hoói fari. Mogor manúic íbaye úde toré mosibotot félaibó dé. Sultanaye hoiyé dé hotá iín fúniyóre Raziyaye báfi báfi ezzon háliga aigiyé goi. Tar baade hoyek din lóti Hakim Aliye íbar fúnot góno góno koól diyóre íbar lói dola óibolla saár. Raziya ferecan ógiyoi ar Hakim Alittu duré táibolla honókkán báhana nofar. Íte honó íbar górot aibó nohói, íba bicí ferecan gorér. Raziyaye Sultana lói amottó dola óiye. Ítara hotá hoódde thaimot Raziyar fúnot koól goillé. Uh, amottó Hakim Alir koól. Aññí ar bordac gorí nofaijjúm. Íte añáre góno góno koól diyat asé. Añáttu dhor lagedde ki hoilé, aññí ítalói dola noóile añára gesór thenki mal samana íin ar nofaiyúm. Añár adoijja fuaijja, iín tó bicí dhoror hotá. Añáráttu kessú gorá foribóu. Maiyafuain dór cánti hánar mazé eggúa maiyafua asé, íbar lói tuttú hotá hoón sa. É thaimot mazé Sultanaye Raziyaré añár babute hoiyé dé. Añáttu dhor lager, aññí iínor babute hoóidde óile sómazor maincé añár babute hóraf hotá hoibóu. Tottú ferecani gorá noforibóu. Maiyafua íbar nam óilde Racida. Íba bicí gom ar biccác gorí fare dé eggúa maiyafua. Íbaye tor hotá iín honíkkiyaré nohoibóu. Íbaye toré tottú ki gorá foribóu dé, ar tui keéngorí modot fabi dé, énnan toré zanai dibóu. Kempór manúic beggúnottú ennán demakot raká foribóu dé, insániyotti modotor ham gorédde maincé tuáñra honíkkiyalói hóraf bebohár goillé, tuáñráttu biccác lage dé éilla uggúa maincór éçe zaiyóre riport diya foribóu. Yíaiyó añáttu Racidaré bicí biccác lager. Sultanaye Raziyaré manaiyóre maiyafuaindór cántir hanát añár lói dola óibolla ainné. Ar aññí íbar kahánigan cúndor gorí fúinni. Tuáñr kahánigan añáre buzáiyo dé énnanolla cúkuriya. Aññí tuáñr hotágin biccác gorí. E thaimot tuáñttú bicí ocánti laibóu. Ar eilla thaimot mazé tuáñttú dhor lagibóu dé énnan aññí buzí fari. Uggúa insániyotti modotor ham goróde manúic ísafe e hotá iín bordac gorá nozá. Añáttu hotá iín fiyasí ar hálot buzí bura ham gorónottú basalode manúic ítararé zana diya foribóu. Ar ítarayó úde ítarar ki ki óiye ki ki no tahákik goróde dhái baade ar honíkkaré tuáñr hotá iín nozanaibóu. Raziyaye bicí dhorai giyé goi. Báigga bola Sultanaye Raziyar fúañti tíai táki Raziyaré hímmot diyé. Raziya, tuáñttú dhora noforibóu. Tuáñttú gom nolagilé añára tuáñr nam nozanaiyúm. Mogor mehérbani gorí añára tuáñre hondhilla modot gorí fariyúm dé hoó. Raziyaye ennantí kessú nohó, mogor íbaye amottó dola óibou hoiyé. Hoyek din baade íba añár lói amottó dola óite aiccé. Íbaye kúcir sáte Hákim Alir koól ar nuaiyér bóli hoiyé. Íba ges dede ére zaileyó Hákim Aliré nodeké bóli hoiyé. Hákim Aliré hamottú nelai diyé. Íbaye ar kempót ham nogoré. Añára Raziya ar íbar dhoilla maiyafuaindóre héfazot ar modot gorí fari dé énnanolla añáttu bicí kúci lage.